Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 9 of 23.5. So, I'm watching this a couple days after, not too long after the episode aired. Airs for me on Friday. Last episode, we had our first official episode with Sun and Ongsa together, officially girlfriends, and they had their first date. Well, they had a couple dates really, because they had a come over watch a movie with me date. Ongsa and Sun are trying to figure out how to navigate a relationship, their first relationship, and they're both a little awkward about it. Let's say that. And Ongsa, of course, her insecurities are flaring up all over the place. And then they had like the real official first date, where they went to go watch the meteor shower together. And they had their first kiss and everything. It was very cute. Meanwhile, their other couples in the story are also having their first dates and whatnot. Aileen and Luna are finally like, hey, we are confessing to each other. And then the other dates didn't go over so well. Like, they tried, but it didn't work out for them. And then we got our first hint that the two teachers, or at least one, Nita, Miss Nita, she's into the other teacher. We got the first hint of that last episode. So lots of love going around. All right, let's get into the next episode. นี่มันก็ดึกแล้วซันอยากหลับหรือยังเราจะได้กลับยังอ่ะเรายังไม่ง่วงเลย Vintage sunshine แล้วก็ไม่อยากให้องศากลับด้วยทำไมวันนี้นอนดึกจังปกติเวลานี้ซันก็เข้านอนแล้วนะไม่รู้สิสงสัยวันนี้มีความสุขเกินจนไม่อยากให้หมดวันมั้ง Very giddy แต่มันดึกแล้วนะงั้นองศาเล่านิทานให้เราฟังสินิทานอะไรอ่ะ bedtime story เราเล่าไม่เป็น Okay. งั้นเล่าอะไรก็ได้ที่องศาอยากเล่างั้นเราขอเล่าเรื่องโลกได้ไหม Okay. About the ได้ Earth? สิสมกับเป็นองศาจริง Are we about to get facts ซั about น the รู้ไหม Earth? ว่าทำไมแกนโลกของเราถึงเอียง ๆทำไมอ่ะ จริงๆแล้วเคยมีสมมติฐานว่าโลกของเราไม่ได้เอียงตั้งแต่แรก Okay. Didn't แต่ you มันเคย see? ตั้งตรงมาก่อน จริงเหรอ เมื่อนานมาแล้วมีดาวเคราะห์โบราณชื่อว่าเทียพุ่งชนโลกตุ้มจากแกนโลกที่เคยตั้งตรงก็เอียงไป 23.5 องศาส่วนเศษที่แตกของโลกก็กลายเป็นดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก ฟังแล้วก็ดูสงสารโลกเหมือนกันนะ Yeah, why? แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะเพราะการที่แกนโลกมันเอียงทำให้วันหนึ่งเรามี 24 ชั่วโมงแต่ถ้าแกนโลกมันตรงเราอาจจะมีแค่ 8 ชั่วโมงต่อวัน จริงเหรอ แล้วถ้ามันมี 8 ชั่วโมงต่อวันจริงๆเราว่ามันน้อยไปเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ทำไมอ่ะ เพราะถ้ามันมีแค่ 8 ชั่วโมงเราก็จะมีเวลาอยู่กับซันน้อย All right. มาก All right. Not this scientific Riz. งั้นขอบคุณแกนโลกที่มันเอียงเพราะเราจะได้อยู่ด้วยกันนาน I was like, where is she going with this?
Like they raided the the thrift shops and found any shirt they could possibly ว่าเรียน find จบไปแล้วองศาอยากเป็นอะไร that has the word sun in เรา it. อยากเป็นสัตวแพทย์อะ จริงเหรอทำไมอ่ะ ก็เรารักสัตว์ แล้วเราก็อยากดูแลพวกมัน เหมือนกับที่เราชอบดูแลลาเต้ไง Nice. It's hard. I remember when I was young, I wanted to be a veterinarian. And then I realized I had to actually go to medical สัตว์เลี้ยง school. กับเจ้าของ Woo! จะได้กลาย I เป็น was like, oh no. ดูสิ องศากับลาเต้อะหน้าเหมือนกันเลย อ้าวนี่ I said, that is too much. แล้วไม่เหมือนตรงไหน ดูสิ น่ารักเหมือนกันเลย ไม่ เราน่ารักกว่า ลาเต้ Don't น่า say รัก that กว่า about a latte. อยากจะกระจีแล้วนะ แล้วโตขึ้นซันอยากทำอะไรเหรอ อืม เราอยากเที่ยวอะ Okay. เที่ยวอย่างเดียวเหรอ Like a travel blogger or? เราอยากออกไปดูโลกแต่ถ้าเป็นไปได้นะ เราอยากขับพี่ซันนี่เที่ยวรอบโลก Travel blogger. ก่อนที่เราจะต้องกลับมาดูแลธุรกิจที่บ้านต่อ What's the family business? เราคงไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ โห นี่ซันวางแผนไว้หมดแล้วเหรอ วางแผนอนาคตไว้ก็ไม่เสียหายนะ นี่เราก็แพลนไว้ว่าช่วงซัมเมอร์เราอยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา องศาอยากไปกับเราไหม ไม่รู้สิ แต่เราต้องถามพ่อกับแม่ก่อนอะแต่เราคิดว่าพ่อกับแม่คงไม่อยากให้เราห่างไปไหนไกล เพราะเรากับพ่อเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพ แล้วเพิ่งได้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเอง Oh, I don't think we ไหน knew จะลาเต้ that. อีก I don't think we knew Not that been warm. that her parents were living in two different cities, and then she was living with her dad, and then moved to Bangkok. I don't think we knew that before. Okay. I thought the whole family moved. Interesting. แล้วถ้าเราเป็นคนเดียว องศาไม่เป็นห่วงเราบ้างเหรอ เป็นห่วงแต่ลาเต้เลยว่างั้น อย่าบอกนะ ว่าหึงหมา ก็คือหมาที่ชื่อองศานั่นแหละอย่ามาเจ๊กระเจียวลาเต้ช่วยด้วยลาเต้ไม่ช่วยหรอกลาเต้อยู่ฝั่งเราลาเต้อย่าเจ๊กระเจียวหยุดนะหยุดเจ๊กระเจียว All right, we know where this is going. แกบอกแล้วใช่ไหม อยู่ๆก็เพลิดไปรักเธอแบบไม่ตั้งใจเธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอกี่ครั้ง อยากให้อย่าไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธอ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนเธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหวอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามที่เธอที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน Episode 9, When the Earth Tilts. They're in Phuket. Order takeout. Order from Uncle Piak's Diner if you're hungry. Got it. ช่วงที่พ่อกับแม่ไปภูเก็ต ใครอยากกินอะไรก็สั่งร้านลุงเปียกเอานะ เดี๋ยวแม่กลับมาจ่ายทีเดียว กล่องนี้ใครสั่งมา เราเองมนุษย์พี่
เอลินแกทำอะไรอะ บริการจากใจ All right. It's a brand new day. She's got herself a girlfriend too. She's in a good mood. แกทำไมอะแกโอเคปะ เอลิน แกไม่สบายปะ มนุษย์พี่บอกว่าให้เอเลี่ยนมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ให้เริ่มจากครอบครัว Not the awkward smile. Yo. หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เพิ่งเคยเห็นเอลินเป็นมีครั้งแรก จริง You know that she can hear y'all. She's sitting right there. จิ้ม อ๋อจิ้ม องศา One more shirt. I need to see the full array of all the sun-themed clothing items that they have for their ดีใจอะดิที่ได้เจอเรา show อะ by the end. ดีใจสิ ก็แฟนเรามาหา เขินอะเวลาองศาเรียกเราว่าแฟน Then we're gonna call each other girlfriend over and over and over face. วันนี้คุณแฟนอยากไปไหนคะ อืม ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือว่าคุณแฟนมีอะไรที่อยากทำไหม อะไรที่อยากทำเราอยากขี่มอเตอร์ไซค์อะ ได้ดิ เดี๋ยวเรา Let's พา go ขี่ for ร a ถเล่น ride. ไม่ใช่หมายถึง Oh, like a เราอยาก bicycle. ขี่มอเตอร์ไซค์เป็น Oh, okay, got it. ทำไมอยู่ๆองศาถึงอยากขี่มอเตอร์ไซ I ค์ thought, I was like, are we doing a tandem bike situation? What are we doing here? ปกติเราซ้อนท้ายซันตลอดเลย เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์เป็น จะได้ให้ซันซ้อนท้ายเราบ้าง All right. ได้ดิ เดี๋ยวเราสอน มันยากไหมอะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าปั่นจักรยานเป็นอะก็น่าจะขี่ได้นะ องศาปั่นจักรยานเป็นไหม Is that a เรา no? ปั่นจักรยานไม่เป็น That's a no. Got it. โอ้องศาเอ้ย มาเดี๋ยวเราสอน We'll teach them both. With your slippers on? เปลี่ยนรองเท้าก่อนสิ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเรามานะ เฮ้ยองศาอย่าเก่งแขนแบบนี้ มันจะคุมแขนยากไปเอาใหม่1 2 3ไปช้าๆนะ That face she just made was so good. องศา How the hell did she flew? องศาเป็นไรไหม เจ็บตรงไหนเปล่า เราไม่เป็นไร She must have turned onto the grass, cause what? โอ้ย Oh, was that like a little oh my god. Is that little why can't I think of the name? Solar panel. Is that like a little solar panel here on top of this little light? Cause that's dope. That's dope. Or is it a grate that allows something to collect inside? Either one of them, interesting. โอ้ย นี่ขนาดจักรยานยังปั่นไม่ได้เลย ไม่ต้องหวังมอไซค์แล้ว Just keep เอา practicing, นะ girl. ค่อยๆฝึก เราฝึกตั้งหลายวีคแน่กว่าจะปั่นได้ นี่ซันเริ่มปั่นจักรยานตอนอายุเท่าไหร่อะ 4 ขวบ โอ้ยหมดหวังแล้ว เราไม่มีทางปั่นจักรยานได้หรอก Do it before. Now that you're older, you'll probably learn faster because you เฮ้ย องศา have more control of your body and เราคิดออก hand-eye แล้ว coordination. Hopefully. นะ Alright, tandem bike.
was wondering if we were gonna get a tandem bike situation, องศา and ปั่ we นได้ did. แล้ว ถ้าไม่มีซันเราก็ปั่นไม่ได้อะ ดีเล่า You'll always need her. องศาจะได้ขาดเราไม่ได้ไง They're so cheesy. ทุกวันนี้ก็ขาดไม่ได้แล้ว จริงปะ จริงสิ This background music is kind of going hard. Like, what is this? ไปไปให้อาหารปลากัน Some L'Oreal, of course. Alright, first time trying on makeup. ใช่เอลินทำอะไรน่ะ เอลิน พวกมนุษย์เพื่อนมาทำอะไรที่นี่ Trying เรา on จะต้ this องถาม new แกมาทำอะไรที่นี่ shade. มาหาเอเลี่ยน เอเลี่ยนในสวนเนี่ยนะ While putting on makeup? มาหาเอเลี่ยน แล้วทำไมต้องทาแป้งอ่ะ Don't worry about it. ต้องเตรียม None of your พร้อมสิ business. อากาศมันร้อน หน้ามัน ก็ต้องทาแป้ง น้ำเขียวโซดามาแล้ว เอ้า องศาซันแหน่ไหนบอกว่ามาหาเอเลี่ยนไง เอลิน เอเลี่ยนอะไรเหรอซัน ก็เมื่อกี้เอลินบอก มนุษย์ ว่า ซันเงียบ น้องทำไมต้องขึ้นเสียงใส่เพื่อนด้วย เปล่าไม่ได้ตั้งใจนะ ว่าแต่ทำไมวันนี้ดูสวยจัง หน้าดูเนียนเป็นพิเศษปะเนี่ย อย่าจิ้มสิ Courtesy of this new ตั้งใจ L'Oreal จัด shade that I've tried. ทำไมสองคนนี้ดู ดูมีพิรุษนะเนี่ย ก็พี่กับเอลินเป็นแฟนกันแล้วอะ ตอนไหน Last night ถ้า when you รักกันแล้วเป็นแฟน confessed. กันแล้วสิ ยังไม่ได้ขอเป็นแฟน จะเป็นแฟนได้ไง แต่ว่า เราจุ๊บแก้มกันแล้วนะ ร้ายกาจ แต่องศาร้ายกว่านะ Yeah, ร้ายยังไงอะ you kissed her on the ก็ lips. พวกพี่แค่จุ๊บแก้ม แต่พวกหนูจูบกันแล้วค่ะ ฮะ ซันไปบอกเขาทำไมเล่า อุ้ยขอโทษ เขาเผลออ่ะคุณแฟน Step your game คุ up. ณแฟนด้วยอ่ะ Step your game up, ไป girl. บ้างนะเราเอาบ้างได้ไหม ไม่เอา She was like, hold up. อุ้ยไปไหน We're not getting left behind in the girlfriend race. ไอ้มาวิน ฮะ มึงมาทำอะไรวะ กูแต่งตัวมาแบบเนี้ยกูผัดข้าวกินมั้ง Exercising, right? กู Like, มาออกกำลังกาย sir? 100 วันพันปี กูไม่เคยเห็นมึงออกกำลังกาย มึงคิดอะไรของมึงอยู่วะเนี่ย Doing it กู now. อะอยากดูดีเพื่อน้องติน กูไม่อยากเป็นแค่พี่น้องเว้ย ไปละ What is he about to do? 2 1 2 1 2 Gonna be his trainer? มึงวิ่งตามกูทำไมเนี่ย2 กูเสียใจอะที่กูเป็นพี่ต้นของน้องเขาไม่ได้ อะเขาไหนวะ ก็น้องเจริญพร คนดีมีธรรมะของกูไง
เอ้ยมึงชอบน้องเจริญเหรอ มึงหยุดเลยนะ อย่าเรียกว่ากูชอบน้องเขา Of course. ให้เรียกว่ากูเป็นของน้องเขาทั้งตัวและหัวใจดีกว่า Okay. ไม่แปลก What's ใจ the นะที่น้อง difference? เขาไม่เอามึงอะ Right? Just say what you mean. ชีวิตมันก็เศร้าแบบนี้มึงเพราะงั้นเราต้องวิ่งเข้าไป There's a lot happening. Listen, we need to talk about how like over the top everything is in this episode. Like, can we talk about this sequence? There's so much going on. Like, there's the music in the background. There's the the sound effects every time somebody looks or somebody turns their head or whatever. Like. Then there's the whatever editing going back and forth, back and forth, back and forth. Like, this is overwhelming. This I think weirdly this has been the most noticeably like over the top. Do you guys feel like that? I don't think I like it actually. I think they need to chill out on one or the other of those things. They either need to like just they need to do fewer cuts or less background music or less sound effects. One of those needs to go or at least get lowered severely. Like, my goodness. Look at this sequence. Listen to this อย่า music. เรียกว่ากูชอบน้องเขาให้เรียกว่ากูเป็นของน้องเขาทั้งตัวและหัวใจดีกว่า Even earlier ไม่แปลก when ใจนะที่น้องเขาไม่เอามึงอะ ชีวิตมันก็เศร้าแบบนี้มึงเพราะงั้นเราต้องวิ่งมันเข้าไปวิ่งให้เหงื่อมันไหลออกมาจาก like I know it's supposed to be conveying that he's being frantic, but it's actually kind of too much sensory overload. ดีกว่าให้ Like น้ำมันล้นออกมา low หา key. เว้ยเราต้องวิ่งไปซ้าย And like it's not just this scene, it was also like the scene earlier in the กี่โมงแล้ว park ทำไมถึงเพิ่งกลับ where they were sorry, let me pause. It was also the scene earlier in the park where they were on the swings and, you know, all four of them were together and talking. That was a lot. Like, it was also, like, just, I feel like every scene where people are just talking is, like, so overwhelming now. And I feel like it wasn't this bad in the beginning of the series. It's like weirdly as the story has progressed, the amount of like, you know, sensory output has also increased. That's all I'm saying. L'Oreal Paris Like, we could have had several of the conversations that happened in that last part in silence. You don't need a sound effect for every single moment, nor do you need background music for every single scene. Like, goodness. เอลิน นี่มันกี่โมงแล้ว พอลุงกับน้าไม่อยู่ ก็เลยกลับบ้านดึกแบบนี้เหรอ แค่แวะซื้อของก่อนเข้าบ้านเองมนุษย์ ยังไม่ดึกซะหน่อย มีอะไรกันน่ะ แกอีกคน นี่มันกี่โมงแล้ว ทำไมถึงเพิ่งกลับบ้าน Yeah, what? ก็ปกติหนูก็กลับเวลานี้นะ แต่แกไม่ได้บอกพี่ไงว่าจะกลับเวลานี้อ่ะ อ้าว ปกติไม่เห็นต้องบอกนี่พี่อัลฟา What's going on, ma'am? I guess she's feeling like I'm responsible for you two. Mom and dad are out, so I'm the adult in the house, you know. นี่อัลฟาไม่ได้บอก She also, I guess, from earlier in the series, feels like she's been too much removed from the lives of Ongsa and Aileen, especially Aileen, because she got like blindsided by first not understanding or not knowing about, you know, how introverted and Aileen was and like the bullying that was happening with her. And then also with Ongsa, when everything blew up with Ongsa, she was just blindsided by that when Ongsa ran away for the afternoon, but ran away and was found like, you know, distraught and crying. Like, so she's feeling like she needs to, that she's not being responsible. ไปไหนอะ
and she's feeling อยู่ anxious ดีๆก็ because ออก of ไป it. เลย I get it. หนูโทรไปก็ไม่รับสาย นี่ทะเลาะกันเพราะเรื่องเราหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือพี่อัลฟาเขาโกรธแค่เราอะ มนุษย์พี่เคยถามไหมว่าช่วงนี้เป็นอะไร ก็ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ อยู่แค่กับเราเนี่ยแหละ She also feeling alone and isolated. กินเลอะเป็นเด็ก I เลย mean, she has other friends, but พี่เข้าใจละอัลฟามันก็คงเหนื่อยอ่ะ เป็นพี่ก็ต้องดูแลต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ เห็นแบบนั้นน่ะอัลฟามันมีเรื่องเครียดเยอะนะ ไหนจะเรื่องมหาลัยอีก มันยังไม่รู้เลยว่ามันอยากเรียนอะไรอ่ะ yeah, that's tough. แต่พี่อัลฟาเขาอยากเรียนหมอนี่คะ ก็ใช่ แต่มันก็ยังไม่แน่ใจว่ามันอยากจะเรียนจริงไหม Yeah. อัลฟามันเป็นคนชอบวางแผน พอมันไม่แน่ใจ มันก็คงรู้สึกลอสอะเรื่องเราด้วย มันแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็คงคิดว่าตัวเองเป็นพี่ที่แย่อะ เราทานอะไรกันดีครับคุณแบมแบม วันหยุดโรงอาหารมันไม่ค่อยเปิดเลยค่ะครูเราสั่งมากินไหม หน้าปากซอยไหม เราเดินไปกินดู ไกลอ่ะ ได้ ได้ค่ะ They look incredible, by the way. Oh my god. Like, wait. Wait. ครูแบมแบมครูนิดาสวัสดีค่ะ Like, I love Adita. Bam Bam's skirt หนูมาทำอะไรที่โรงเรียนวันนี้จ๊ะเนี่ย and this whole slack, หนูแค่ you know, ไม่รู้จะไปอ่านหนังสือที่ business ไหน casual ก็เลย outfit มาอ่านที่โรงเรีย Miss น Nita has on. สนุ Yeah, กดี they เลย look ค่ะ great. เธอมีอะไรเธอบอกครูได้นะอัลฟา หนูแค่มาหาที่อ่านหนังสือจริงๆค่ะครู Ma'am? ป้าครูไม่รู้หรอกนะจ๊ะว่าหนูเจออะไรอยู่ แต่ครูอยากให้หนูรู้ว่า ที่นี่มีคนที่ห่วงใยหนู แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของหนูอยู่นะจ๊ะ หน้าที่ของครูอะนะ นอกจากการสอนนะก็คือการรับฟัง แล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนนี่แหละ ตั้งแต่ครูรู้จักหนูมา ครูไม่เคยเห็นหนูมาอ่านหนังสือที่โรงเรียนในวันหยุดเลยนะ Right? Like, a student coming to school during the weekend? Are you หนูไม่ joking? รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ And there's no, like, club activity? ทั้ Are ง you เรื่อง kidding me? เรียน เรื่องอนาคตแล้วก็ Yeah, lots hitting her all at once. ทุกอย่างตอนนี้มันผิดแผนไปหมดเลยอะค่ะครู I mean, life แต่ is ที่ kind ผ่า of นมาหนูวาง chaos, แผนอะไร girl. ไว้แล้วจ๊ะ หนูอยากเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ หนูอยากเป็นหมอ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วหนูก็อยากเป็นพี่ที่ดี ที่สามารถจะดูแลน้องๆของหนูได้ แต่ตอนนี้หนูไม่มั่นใจในอะไรสักอย่างเลยค่ะครู หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่า จริงๆ แล้วหนูอยากจะเป็นหมอหรือเปล่า I mean, you don't have to have Hnuอยาก your ทำ whole อะไรกัน life แน่ figured out when you're 18, but ตอนนี้หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูเป็นพี่สาวที่ดีพอหรือยัง oof, yeah. ทุกอย่างตอนนี้มันไม่เหมือนกับที่หนูคิดไว้เลยอะค่ะครู แล้วหนูก็พูดเรื่องนี้กับใครไม่ได้ หนูไม่อยากให้คนอื่นมองว่าหนูมีปัญหา หนูไม่อยากเป็นคนอ่อนแอแบบนี้เลยอะค่ะครู I mean, this is not weak, มัน honey. ไม่ใช่หนูเลยอะ She's feeling very overwhelmed. ในโลกนี้นะ มันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หมดสัก Exactly. ทุกอย่างหรอกนะ World is kind of chaos มนุษย์เราอะ sometimes. ไม่ได้เพอร์เฟกต์100%คนเก่งๆเยอะแยะก็เคยผิดพลาด
ก็เคยไม่มั่นใจแบบหนูนี่แหละ แต่ทุกคนมองว่าหนูเป็นคนเพอร์เฟกต์หนูเป็นประธานนักเรียน หนูเป็นนักเรียนตัวอย่าง อย่าสนใจว่าใครจะมองว่าหนูเป็นยังไงเลย หนูเป็นแบบที่หนูอยากเป็นก็พอจ้ะไม่เห็นจำเป็นต้องแบกความหวังของใครเอาไว้เลย Right? Like, who cares what other people think? I mean, แล้ว I มัน know ทำยังไงอะคะครู there's levels to it, but still. หาตัวเองให้เจอ ตอบตัวเองให้ได้ว่าความสุขของหนูคืออะไร บางทีความสุขมันอาจจะเป็นเรื่องแค่น้อยนิดมากก็ได้ แต่ถ้าหนูนึกถึงแล้วยิ้มตามได้ มันอาจจะทำให้หนูตอบตัวเองได้ว่า วันนี้หนูอยากทำอะไร หนูอยากเป็นอะไร คนเรามันไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ เราล้มเหลวบ้างก็ได้อัลฟาครูเองก็ล้มเหลวมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง คนเรามันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะ แล้วเราจะเป็นคนที่ล้มเหลวไว้เพื่ออะไรอะคะในเมื่อเราสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อะ I mean, you don't want to บาง fail, ที but นะจ๊ะ you just gotta ความ accept สำเร็จอะ that มันก็มา sometimes you're จากกา gonna รที่เราล้มเหล fail. วมาก่อนนั่นแหละ Sometimes you're just gonna และการที่เราล้มเหล lose. วอะมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้นะ หนูอาจจะมองว่าหนูต้องเป็นพี่ที่ดีของน้อง มีอาชีพที่ดีเพื่อครอบครัว แต่บางทีอะน้องๆอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะ ยังไงอะคะครู Like, have you talked เพ to ราะว่า them? ต่อให้พี่อัลฟาของเขาอะจะล้มเหลว หรือว่าไม่เก่งอะไรเลยสักอย่าง แต่พี่อัลฟาก็ยังเป็นพี่ที่เก่ง Right? และก็พี่ที่ดีของน้องๆนะ Yeah. I mean, sometimes you just need to, you know, need a shoulder to cry on. มึงหายไปไหนมาถูก That felt really short. มันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ อัลฟามันไปไหนของมันอะ And now she's ดึกๆ late ป่านนี้แล้วทำไมมันยังไม่กลับบ้านอีก พี่ลูน่าได้ลองโทรหาพี่อัลฟาหรือยังคะ โทรแล้ว แต่ว่ามันไม่รับเลย Hey, what's up? พี่อัลฟานี่พี่หายไปไหนมาทำไมโทรไปไม่รับ ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ Not, หนูเป็นห่วง not flipping the script on her. น่าจะทำแบบนี้อีกนะ มึงหายไปไหนมา มีอะไรก็บอกกูได้ หรือว่าบอกน้องๆมึงก็ได้ ทุกคนเป็นห่วงมึงมากนะเว้ย ขอบคุณนะ เราก็ขอโทษนะทุกคนที่ทำให้เป็นห่วงอะแต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว มึงกับน้องสันก็กลับบ้านกันได้แล้วนี่มันดึกมากแล้วเดี๋ยวกูขึ้นห้องละ Give her some time, I guess. She'll get to it. พี่ว่าอัลฟามันก็คงกำลังคิดอะไรได้อะถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ไว้ลองหาจังหวะเหมาะๆเราคุยกับอัลฟาดูนะองศา ฮัลโหลค่ะพ่อ วันนี้ร้านลุงเปียกปิดอะค่ะ องศาชอบกินอะไรเหรอคะ Oh, she's gonna try cooking? How long are the parents gonna be in Phuket? Some little octopuses? Octopi? Jeez. Sausage octopi?
กินหมูกรอบ กินหมูกรอบ ข้าวผัดอเมริกันหมูกรอบ มนุษย์ญาติเมนูนี้สั่งลุงเปียกทำได้ด้วยเหรอ Ooh, the way she lifted that up like that. Very interesting. อร่อย อร่อยจริงปะพี่ทำเองอะ ฮะ วันนี้ร้านลุงเปียกปิด แล้วพี่เห็นว่าแกชอบกินข้าวผัดอเมริกัน ส่วนเอลินชอบกินหมูกรอบ พี่ก็เลยลองทำดูอะ Very nice. ต่อไปนี้อะถ้าพวกแกชอบอะไรหรือว่าอยากกินอะไร หรือถ้ามีเรื่องหนักใจอยากคุยอยากปรึกษา พวกแกเข้ามาคุยกับพี่ได้ตลอดเลยนะ ก่อนหน้านี้พี่ไม่ค่อยได้ใส่ใจพวกแก แต่ว่าหลังจากนี้อ่ะ She does. She also felt a bit isolated in the narrative, didn't she? It was both like, yeah, they didn't interact much with her except for like in, you know, short bursts. But yeah, she also felt isolated in the narrative. Like we don't get too much of Alpha, except for a couple of scenes like her trying to figure out what's going on with Aileen and the one time where, you know, Ongsa was super upset and she was hugging her. Like we get her, you know, when she intervened with the bullying like way earlier. But like other than that, we don't get a lot of focus on Alpha. So this was คือในทุกช่วงในชีวิตของแกเลย this is an Alpha episode. มนุษย์ญาติมีอะไรก็บอกพวกเราได้เหมือนกัน ใช่ บอกพวกหนูนะ หนูก็อยากอยู่ในทุกช่วงเวลาของพี่เหมือนกัน โดยเฉพาะ ตอนที่พี่ทำข้าวผัดอเมริกันให้หนูกิน แกชอบกินเป็นเด็กเลย แล้วพี่รู้ไหม ว่าทำไมหนูถึงชอบกินข้าวผัดอเมริกัน Tell us, tell us, Ongsa. ก็ตอนเด็กๆพี่ชอบทำให้หนูกินไง She used to cook it back in the day. งั้นเดี๋ยวทำให้กินบ่อยๆเลยโอเคปะ แล้วพี่อัลฟาชอบกินอะไรอ่ะ ทำไม แกจะทำให้ You พี่ gonna กิน try cook? หนูจะสั่งให้ตามหา ว่าแหละ ถ้าชอบก็กินเยอะๆเลย You didn't answer though. เอลินกินข้าวด้วยกินแต่หมูกรอบ พี่อัลฟาเขาเคยทำอาหารให้เรากินตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นเราก็ว่าอร่อยแล้วนะ แต่มันก็นานมากแล้วอ่ะ พอวันนี้พี่อัลฟาทำให้อีก Did she start like focusing on her studies and stuff? นอกจากพี่อัลฟาจะเรียนเก่งแล้วอ่ะ ยังทำอาหารเก่งด้วย And so they got, you know, อง they ศา grew พูดซะเรา more อยากกิน distant. บ้างเลยอะ งั้นไว้ครั้งหน้าจะมากินด้วยกันนะ เดี๋ยวเราบอกพี่อัลฟาทำให้ เราอยากกินข้าวกับพ่อแม่องศาด้วยอะ Introduce me to your parents. กินข้าวกับพ่อแม่เราเหรอ ใช่ Wait, did I read that wrong? No, yeah, she said she must dine with her กิน parents. ข้าวกับพ่อแม่เราเหรอ She just repeated it. ใช่ Got it. พ่อกับแม่เราก็ให้ชวนอง no, ศามากินข้าวเย็น wait. ที่บ้านด้วยอะ Yeah, translation weirdness there. เมื่อไหร่ วันนี้ แล้วทำไมซันพ่อบอกเราอ่ะ ก็พ่อกับแม่เราเพิ่งชวนเมื่อเช้าอะเราก็เลยมาบอกองศาตอนนี้นี่ไงทำไมหรอ She's เรา nervous. ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย เตรียมตัว What อะ do ไร you need to prepare? แค่แวะมากินข้าวที่บ้านเราเอง นั่นแหละ
นี่มันคือครั้งแรกที่เราได้กินข้าว It's a moment. Capital มันสำคัญกับ M. เรามากๆอ่ะ แปลว่า องศาจะไม่ไปหรอ ไม่ใช่คือ ขอเวลาเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวอะไร แค่ไปกินข้าวที่บ้านเราเอง ก็เตรียมแต่งตัวสวยๆ ไปเจอพ่อกับแม่ซันไง Not her showing up in like a suit or something with with a gift basket. แฟนเราสวยว่างั้น ก็ดีนะ เราโมเยอะเลย ฮะ ก็แฟนเราสวยอ่ะ ก็ต้องโมหน่อยปะไปไหม Alright. Are we gonna have a mall montage where she's gonna find a new outfit for the night? หัดประหยัดบ้างอะไรมึงอยากกินสองอย่าง These two trying to bag. น้องติน I don't think it's gonna work. นั่งด้วยได้ไหมอะ ได้ดิพี่ชายมานั่งลุกทีหลังมึงก็สั่งสองอย่างเข้าใจปะไม่ประหยัด Ask. Why are you just standing there looking at ต้น her? จะนั่งหรือไม่นั่งคะ พี่ต้นนั่งมาแล้วจ้ะฮะผมว่าเห็นพี่ยืนอยู่นะ What's he about to พี่ say? ต้นนั่งอยู่ในหัวใจของน้องทะเลนะจ๊ะ หนูบอกกี่ทีแล้วคะพี่ต้น น้องทะเลไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะเอาพี่ต้น I need him to ไม่รับความ chill. ต่างนะจ๊ะ โอ้ยเชี่ยต้นมึงมานั่งดิ จะอ้วก I genuinely need him to chill out. เอ้าดูหน้าไอริน นั่งด้วยกันดิ We're gonna get the whole cast here. Come เวลา on. มีคนชวนเรานั่งกินข้าว เราต้องพูดว่ายังไง เอาไปกินบนดาดฟ้าไม่ได้หรอ ไม่เอาอ่ะ อยากกินที่โรงอาหาร ไหนรับปากแล้วไงว่าจะหัดเข้าสังคมอ่ะ แล้วนี่ก็เพื่อนพี่กันทั้งนั้น พี่อยากให้น้องสนิทกับเพื่อนพี่เอาไว้นะ เอ้ยนั่งดินั่งกินข้าวด้วยกัน เอ๊ะหรือว่า Oh น้องเอ Lord. ลินเนี่ย จะเขินพี่ต้น Can he chill out? โอ้ยไอ้ต้นนี่หลงตัวเองได้ปะ ก็ขนาดตัวเราเนี่ยยังหลงตัวเองขนาดนี้เลย แล้วคนอื่นเนี่ยจะขนาดไหน This is exactly why she doesn't want to be around y'all. Deserved. Deserved. เอลิน Deserved for that that comment you made earlier to ก่อน Chidon. นะ เดี๋ยว ไม่ต้องตามมา โอเคไหม ไม่มีพวกปกติบุคคล ขอโทษแทนน้องนะเว้ยวันนี้ไม่อยากหัวร้องนะ เป็นไรปะเนี่ย โอเค 1 ปีเลยเหรอคะ Just throw some water in his face. He'll be fine. ครูนิดาเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ จ้ะนั่งก่อนจ้ะซัน คือพอดีโครงการแลกเปลี่ยนที่อเมริกาที่เธอเคยถามครูน่ะ ตอนเนี้ยเขากำลังเปิดรับสมัครแล้วนะ จริงเหรอคะ ถ้าหนูได้ทุนนี้ หนูต้องไปเรียนแลกเปลี่ยนช่วงปิดเทอมใหญ่ใช่ไหมคะครูนิดา อ๋อ ไม่ใช่แล้วจ้ะ พอดีเขามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าหนูได้รับทุนเนี้ย หนูต้องไปทั้งหมด 2 เทอม 2 ถ้าเกิดว่าหนู semesters. ต้องไป 1 ปีจ้ะ Yes, she'll be gone for a whole year. 1 ปีเลยเหรอคะ ใช่จ้ะ หนูมีปัญหาอะไรไหม It's a good opportunity, but it's also like I just got into a คุณครูนิ relationship. ดาคะ หนูเอาการบ้านมาส่งค่ะ วางไว้โต๊ะครูเลยจ้ะองศา That's such a big difference. Pause. I'm sorry. This was a little summer exchange program, and then now it's suddenly, oh no, actually it's going to be for an entire year of school. Like, what? The amount of people that must have dropped that opportunity just because it changed parameters that much. Like, I thought she was going to say, oh, it's gotten pushed out or something like that, or no. Like, what? That's such a major difference. Also, the money, like, monetarily it would be different. Like, are they paying for everything?
Is it like a full-on scholarship? And if they are paying for everything, that's such a big difference in costs for them. Like for whoever is hosting this exchange program. Like, what? Not to get caught in the details or anything, but พอ like ดีซันอ่ะเขาจะไป ครูคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ องศาไปกันเถอะ don't forget the paper. She's got to make a decision. It's a big decision. Because the fact that it's going to be for a whole year means that probably Ongsa wouldn't be able to go. Because that'd be, if her parents would have a hard time with just a summer, they're not going to approve a full year. It's okay, you panic. Also, he was being over the top and invasive. He deserved what you just did, girl. Like I'm sorry. like he's so you know? Like it's no wonder he wasn't able to hold down a relationship for more than 3 days. You know, I'm starting to think that every single one of his previous relationships, the other person broke up with him, not him. Like มีปัญหาก็บอกพี่ได้นะ ทุกเรื่องเลย พี่พร้อมฟัง she's feeling บอกพี่ได้ไหมอ่ะ embarrassed, but also like ทำไมถึงต้องพยายาม let you ทำตัวเป็น down. เอเลี่ยนแบบนี้ Not quite there yet. Latte กลิ่นเหมือนองศาเลย ถ้าเราหายไป1 ปี Latte จะจำเราได้ไหม อย่าเพิ่งเล่น จำได้ไหม นี่มันน่ารักจัง แหมลาเต้อ้อนซันใหญ่เลยนะ เหมือนเจ้าของไม่มีผิดเลย เหมือนองศาจริงๆ ค่ะพี่อัลฟา แล้วองศาหายไปไหนอะ อ๋อ Getting ready. ขึ้นไปเปลี่ยนชุดอะค่ะ เปลี่ยนชุด จะไปไหนกันหรอ She's gotta look pretty พอ for ดี her เดี๋ยวเย็นนี้ parents. ไปกินข้าวเย็นที่บ้านหนู พ่อกับแม่ชวนนะคะ นี่แค่ไปกินข้าวเย็นถึงกับต้องเปลี่ยนชุดเลยเหรอ หนูก็งงเหมือนกันค่ะพี่อัลฟา ขอบคุณนะน้องซัน เรื่องอะไรเหรอคะ ก็เรื่องที่เรารักน้องสาวพี่อะ ก็น้องสาวพี่น่ารักอะ จริงๆองศามันเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง We know this บางครั้งซั very นก็ well. อดทนกับมันหน่อยนะ หนูเข้าใจค่ะ ฝากน้องสาวพี่ด้วย Sun's really good at เด็กเนี่ย navigating จริงๆมัน Ongsa's อ่อนแอจะตาย insecurities and low self-esteem แม่เจอเราแค่วันเดียวอะก็งอแงเป็นหมา without feeling like she's pressuring her. I do think Luna is, I don't want to say she's pressuring Aileen, but I do feel like she hasn't quite found that sweet spot of like not being too much but not being complacent when it comes to dealing with Aileen. And you know, but like I also think that Aileen is also let's say in a more difficult starting point than Ongsa, you know? Does that make sense? Like, they're both introverted, but Aileen is like a different level. Just a different level. So I understand why it's like sometimes hard to figure out, you know, what's too much and what's just right. เราก็อย่าทิ้งน้องพี่ไปไหนล่ะ No pressure, girl. กันนะเนี่ย พี่ไม่อยากจะคิดเลยอะ
ว่าถ้ามันไม่เจอเราสัก2-3 วันจะเป็นยังไง พี่ว่ามันต้องคลั่งเป็นบ้าตายแน่ๆเลย We're here at the, you know, I knew that there was going to be some bit of drama at the end of this series, but this is what it'll be. Oh my god, girl. เฮ้ยน้องซันเลอะเทอะแล้วเนี่ย How? แป๊บนึงนะ ซันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พอดีเราเหม่อไปหน่อยอ่ะ ก็เลยกินหกเลยอ่ะ องศา Like dribbled that all down her front. Hold up. I kind of want to see that again, because what? She like completely missed her mouth. Like mouth open, dribble out. Like, jeez. เฮ้ยน้องซัน Didn't even เลอะ feel เทอะ it. ไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่หาทิชชู่ให้แป๊บนึงนะ ซันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พอดีเราเหม่อไปหน่อยอ่ะ ก็เลยกินหกเลยอ่ะ องศาแกพาซันไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไป เดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง Yeah. ซันค่อยๆ Gotta ลงไป change, girl. Because what? เดี๋ยวซันไปล้างตัวก่อนนะเดี๋ยวเราหาเสื้อผ้าไปให้ Oh, this is the shot from the opening. Sorry, is there a lock? Is there a chain เรา lock ลื at ม the เสื้อผ้า top ที่ of อัล the ฟา door? มา Too? ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมลองใส่ดูก่อนนะ Yeah, Alpha and her are closer in, you know, height and stuff. ซันโอเคหรือเปล่า ซัน โทษทีนะ พอดีมันเหนียวตัวเราก็เลยอาบน้ำมาทำไมองศามองเราแบบเนี้ยหรือว่า Girl? เราล้างตัวไม่ดีหรอ ไม่ใช่อ่ะ No, girl? แล้วทำไมองศามองเราแบบนั้นน่ะ พอซันตัวเปียกแบบเนี้ยมันลูกหมาเลยนะ ก็เราเพิ่งอาบน้ำมา They need to chill. They need to chill with these sound effects. Like, what? And sometimes I don't even know if it's a sound effect or if it's something actually happening in the scene. องศาจะทำอะไรอ่ะ ซันเป็นลูกหมาที่ตัวหอมไปนะ องศาบอกว่าเราเป็นลูกหมานี่ I mean, you've been calling her a dog all episode. Like, I'm just saying. เรารักซันนะ Y'all will be puppies together. เราอยากอยู่กับซันแบบนี้ทุกวันเลยอะ เราก็รักองศาเหมือนกัน อยากอยู่ด้วยทุกวันเหมือนกัน ทำโลกเอียงอีกแล้วเหรอ ไม่เกี่ยวกับโลกเอียงหรอก เราอยากให้องศาเป็นของเราคนเดียวอะ พูดแบบนี้หมายความว่า We went through like 3 musical cues in that. There's a lot happening. All right. Hopefully Alpha doesn't walk in like, hey, what's going on, ladies?
Towel down. That's the end of the episode. All right. What a cliffhanger, huh? All right. So next episode, we're going to get Ongsa meeting Sun's parents. Definitely a weird translation happening there. It might have just been because of the way, maybe it's a difference in how grammar works there. Yeah, because the your versus my parents there was very confusing like in that conversation. Just saying. But anyway, that doesn't matter. Okay, so this episode was very heavily focused on Alpha, who has kind of just been in the background this entire show. I genuinely thought we were going to have more of her, but we're here in episode 9, and I feel like we only get her occasionally being part of the narrative. Like, I feel like we get more of Ton. Don't you guys feel? I feel like we're getting more of Ton than we are of Alpha. Don't even get me started on Ton. Jesus. Like, anyway. But we had a very heavy Alpha focus in the first half. Oh, most of this episode, really. And we got to understand, or at least get a glimpse of like the pressures and the bit of insecurity that she has. The imposter syndrome, definitely feeling a lot of imposter syndrome coming from her, where she feels like, you know, all of these external voices telling her who she is, that she's perfect, that she's this, that she's that she's the ideal student, that even way back in like episode 1, when we first saw the dinner between the family and the parents were like, basically talking about her grades or something, like she had perfect grades or whatever, and she had that look on her face like, oh god, no pressure, you know, and that kind of circling back around here in this episode and blowing up because the parents have, you know, left town for whatever reason, business probably, and for a few days, maybe a couple weeks. And, you know, while they're gone, she's now in charge of the household. And so, you know, she's feeling even more pressure and more responsibility, which frankly, I mean, yes, there's a certain level of responsibility that older siblings will sometimes be, you know, have to take on in a family. But there is a certain point where it's like, okay, this shouldn't be her responsibility. Actually, this should be the responsibility of the adults in the house. Because she's not like an older sibling 25. She's an older sibling 18. Like, if that. She might even be like 17. She's a senior, so she's probably like around 17, 18, something like that. And there's a certain level of, you know, obviously she used to babysit or she used to take care of them when they were much younger, etc. But like, she's feeling, I think, more pressure than she definitely should. Because but she also is somebody who's a little bit of a perfectionist, so she's probably also taking on responsibility because she thinks she needs to, because, you know, people have, you know, put into her head that she has to be perfect. She has to be the most responsible. She has to do this. She also has like being the, you know, student body president, and she's also trying to figure out, you know, what to do about college, especially because what she thinks she wants is not necessarily, she's not sure if that's what she actually wants. It would be very interesting. I mean, it might be one of those serious stories where she's just getting nervous about graduating and going to college because it's like a whole new chapter of life. It's tough sometimes. It's a life change. And so, you know, but she does, so it's just the nervousness. Ooh, I can't talk tonight. It's the nervousness, but in actuality, she does really want to be, you know, a doctor. But it could be that this is finally kind of, you know, making her realize that actually she doesn't want to do that.
And that's a hard conversation to have with your parents, especially if if she feels like she's getting a lot of pressure from the parents to be one thing, to be, a doctor, etc. If she's getting that, we don't know that she's getting that kind of pressure, but there's certainly some hints that she might be. And if she wants to do something completely different than being a doctor, that's going to be a hard conversation to have. Yeah, so I guess we'll figure out later what she, settles on in terms of what she wants to do for her career. But yeah, it was good. It was a lot of emotional, I guess, peeling of the onion for Alpha in this episode. We got that really lovely talk between her and the teachers and Miss Bam Bam and Miss Nita. Why did I almost say Nadi? Miss Nita. And really heartfelt, trying to help her work through the overwhelming emotions that she's feeling, and she just needed, I think, to let them out and just have a good cry, and help her to kind of process that and calm down a little bit. I've had conversations like that when I was a high schooler or a teenager, with my teacher, and just a lot of shit was happening. A lot of shit was happening with me in high school. Anyway, and I've had that relationship with a teacher where, everything just kind of overwhelmed me at once, and had to go to. I spent a lot of just to give you a little context. I spent a lot of time in high school after school with my art teacher, and she was a really good mentor for me when I was younger. But yeah, I've had that scene. I've had almost that exact scene before with a teacher. And it can be, it's interesting because sometimes it is, I know I've mentioned this earlier in the series, but sometimes it is good to get to have somebody who's outside of your sphere to talk to. Does that make sense? Instead of it, I feel like she wouldn't have had that breakthrough. I don't want to say breakthrough, but she wouldn't have had that moment if it was, say, Ongsa or Luna who approached her there outside the school. I feel like it was needed, for one, to have an adult be the one who she could rely on. And also somebody who is not as close to the situation as, say, her family or her close friends. So I think it was needed. But yes, I think she needed somebody to rely on, because I feel like she feels like she needs to be the person that everybody else relies on. And so she doesn't take the time to understand that, yes, actually you can rely on others too. And so that's what she learned by the end, that, hey, yes, we know that you're the oldest and you're the most responsible and you've got all of these duties, etc., but you can also rely on us. We're your family, we're your friends, we're your sisters. You can come to us for help when you're struggling. So it's good. Now switching gears, let's talk about Aileen and Luna. Yeah, Aileen, I think we're coming close to the point where Aileen is going to, we're gonna peel back the surface of Aileen and have a better understanding of who she is and why she is the way that she is. Luna, I feel like has made a lot of progress in getting her to open up and getting her to socialize, etc., which we saw again in this episode, a continued push to have her socialize, not widely socialize with everybody at school, but more just with the, direct people in their friend group, people that she has grown comfortable with for the most part, except for Tun's ass, who needs to chill out. Why can't this guy just back off? Just sit down and stop yapping. Goodness.
Like, no wonder Chetan is like not into him and just cannot stand him right now. It's like, dude, you would make so much more progress if you would just chill. If you would just be chill. Just saying. But anyway, other than that scene where he was all up in Aileen's face, and she blew up and threw her plate in his face, which was totally reasonable in my opinion, because he didn't back off. Like, you know, thinking he's God's gift to everybody at this school. Like, sir, stop, you know? But she must have felt like embarrassed and also like uncomfortable. And then she also has just recently started trying to branch out more and be more connected to the people around her. And a large part because of her growing relationship with Luna. And so she must have felt like really ashamed and really embarrassed, and also felt like she let Luna down, but also feeling like this is too much. This is sensory overload, you know. So there was a lot happening in that scene. Yeah. So emotionally, but I'm thinking we're going to get like a heavy Aileen episode, either next episode or the episode after, and really unpack and figure out what is going on and why. Yeah, but like, I do not blame her for feeling overwhelmed in that situation. He was being too much. He was being like, over the top. So, you know, valid girl. Just saying. But we also had a little bit of Mawin and him continuing to have a crush on Tin and not quite knowing what to do about it, although he's gotten a little bit better about approaching Tin, and obviously Tin is not receptive, you know, like, but he has no idea that Mawin has a crush on him, so we'll have to see where that goes, you know. All right, and then last but definitely not least, let's talk about Ongsa and Sun. And they are fully in a relationship. They're calling each other girlfriend over and over. They're in that honeymoon phase where they can't stop smiling, they can't stop giggling, yada yada yada. But oh no, now we have a problem, and it's that Sun was planning on going abroad. She was planning to go abroad for just the summer, but now it's about to be a whole year if she really wants this opportunity, which it seems like she's kind of like a shoo-in for if she just applies. But it means right after starting a new relationship, her first relationship, she's going to have to leave for a year. And they're basically going to be long distance out of nowhere. Very tough to do. Long distance is always hard to do, but it's got to be even harder if you've just started dating and it's your first relationship you've ever had. Like, that's tough. That's tough. It's hard to do. But I mean, to be fair, I don't think that I don't think we have any fear of either one of them falling in love with somebody else or something. Like, we're not gonna have that storyline. Like, I just can't imagine Ongsa falling in love with anybody who's not Sun. But it's hard, even if that's not the fear. If the fear, that's not the fear, I don't think that's not what she's worried about. I think she's just more worried about being apart from her and making her feel sad and going back to just messaging through Instagram messages instead of actually being able to see each other. Like, because now, like, they used to do that when she was Earth, and that distance was like both comforting and understandable, a little sad, but still like something between them that like didn't quite feel right to Sun, I don't think, but yet, you know, it made her feel sad and a little lonely. But now they have the full relationship. They are in each other's space. They have been dating. They have gotten to know each other. They can spend time with each other at any time they want. Like, they live close by. Like, they, you know, it's different. So to have that and then lose it, that's different from never having it. And so you only had the relationship between IG like they had before. But now
they know what it means and they know how it feels to be each other's girlfriend, like fully in real time. And now it's like, oh, are we going to lose that? So there's a lot going on for her, and she has to, I think, come to a decision. I don't know. I think we might get like a time skip. I could see them doing a time skip, jumping a year into the future at the end of the series, or even further. So yeah, I guess we'll see. Are we gonna get a We Best Love situation where I'm gonna go away for a year and then 5 years later and they're like icy and cold to each other? Season 2 of 23.5. Like, apocalypse. Heat death of the universe. That's the subtitle. And they're like pissed off at each other because she was gone for 5 years. Like, you remember me? That was such a gag at the end of We Best Love. Because everybody was like, oh man, he's going to be gone for like a year. Oof. And then 5 years later, and then he comes in and slaps him in the face. Yeah. Are we going to get one of those situations? I don't think we are. I think it's going to be a closed story. I don't think there's any, at least so far as far as I know, I don't think there's any plans for season 2 of 23.5 where we get all of the angst. I guess we'll see. We'll see. All right. I think that's everything I want to say for this episode. This is quite a long one, so I'll go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon if you're interested in any of the other shows that I'm reacting to. I have started uploading a little bit more than I used to on Patreon. So I've gotten all of season 1 of Wheel of Time up there now. Finally, my rewatch of Wheel of Time, season 1. And I've gotten half of Chase a Game W up there. So, and for 23.5, I am several episodes ahead. By the time you're seeing this on YouTube, this is what, episode 9? I probably will be finished with this, because I'm a good 2-3 episodes ahead, and there's only 12 episodes in this series, so... Yeah, probably by the time you're seeing this on YouTube, I'm done on Patreon for the show. So, just saying. Just saying. All right, I will talk to you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long.